Welcome to the Gulag. Zdaj se nahajam v zaporu. You can taunt your enemy with words or rocks and make them go by faster. Jaz sem ga... O moj bog. Kada stran! To je bil Kaj? človek. A? Človek je bil tu. Nisem bil. Klipo nujno. Meni je raketa priletela v Kada stran! oči mi je priletela. To je bil Kaj? človek. A? Človek je bil tu. Nisem bil. Meni je... Klipo nujno. Meni je raketa priletela v oči. V oči mi je priletela raketa. Opa. Zapad prosim, kdo bo pa zatopla? Okej. What you saying? What you saying? What are you saying? Čakaj, to si ti... Adio. Adio, kak sem ga... Adio, kak sem ga brsno. Adio, glavo čas, direkt. stari. Pa se... Ne mi jasno, kak sem lahko jaz njega. Tako. Pa saj to nam. A, gled koliko veš. Glej! Bar. Glej! Dobo se lidnar za mene. Watch the sky. Targets are up. Get to work. Le same geekere, stari, kad tu na mene noben FIFA špila. Jaz sem manjši level kot ti. Prolažek. Jakob Abik 17. Pa stari, to kot da gradbena špila. Daj komu damo denar da kupi loadout. Meni daj denar pa Daj pri. Ne, njemu denar devaj. Če imam največ denara. Ne, ker ga bo zigar v skalini za čokoladno mleko poraba. Baš, jaz ti plačam, kak si ti dober. Denara, stari. Uglej Cluster Strike. Kdo mi je Cluster To si nja zelo, to si nja zelo zdaj. Šunjar. Šunjar. Da bi snajperiral. Kje lahko ga Daj, če se bomo ki campnim, jaz si fore nastavil samo toliko. Da bomo malo srpsko novo leto praznovali. Kaj misliš, da so taki bedaki, da če jim z grafitom narišem, ki bom si for nastavil, še ga vedno ne bo videli. Kaj nisi... Set in a charge. Pa glih, ko je vrej, začel voziti. Ja, zakaj na meni je... Jaz nimam nič emo to. Kaj rabiš? A fuck, C-Force, no fuck. Kaže, zato ker te lahko nekdo carrya, ko je dober, ne, Filip? Če mi nam je zdaj matematiko delali, tu neki Rumble špilamo, pa se ne vem. Sveže stručke, sveže stručke. Ej, ti, za koga pomaku, kaj ni bilo? Gas closing in fast. Get to the safe zone. Fuck, kokike. Daj jaz znam, če Pizda. Gramio, če je tu.
Ne znam, tej pa ti rekel ono smer voziš. Okej. Okej! Kaj naj jaz naredim glede tega? Upaj se norčuje z mojega C4-a. Kaj? Fuck. Ne, moram, ker so skale. Toto bo težko. O, laupaj. Glej, kam so ga zaparkirali. Fucking idiot. Daj, tu avtek na toti cesti, tu gori, pripelji. Okej. Po toti cesti ide ravno, samo. Ja, se ja. Kak smo zrihtali, prihitro. To, stari. Aj, to pa smo zdaj naredila. To pa smazano. Daj lutat, moram še on jem nobenega mnenja. Ja, samo gremo reči. Mark on the grid. Let's go. Pa tu zihar je nekdo stari. Jakob, pri. Kam? Tu imam za tebe nekaj. Jaz ga En je vidim, down. ni- Teammate was set Drugi je down, tu imate! Vsi srečnite, ker sem najboljši. Zdaj pa pridi k meni, omak sem bil gnoja. Kaj so se spet ubili, zadrli neki Vsi so se zadrli molotov. Ramadan. Kaki, glej! Molotov, vidiš to? Glej! Kaj to neki bug? Glej, vsi se molotov derejo. What the fuck? Pa nije PS, ne vem, Your neka team druga can je. still buy your Ne release. vem. Fuck off. Koliko pa ne? Ker Jakob, Sleđa mi dođe, ja. Pazi na ši... Dva sta tu not, na strehi. na strehi nad nama. Ja, ne vem, heartbeat sensor kaže. Aha, Tu neki. podaj. Če grem dol. Evo, tu je. Evo, wipe. Svaka čast, Bravo, svaka čast. good call. Na desni imaš dva. The enemy took that one. We'll be back to finish the job. Pa stari pa kaj što ti nisi fori pa? Pa če neko tak za mano ga je vrgo. Če ga je vrgo tak, ne znam komentirati. Oh, wow. Kak si pogledal desno? Kot ti... Ove, Bog zmago. Kak si to zmago? Kak si to zmago? Pa ja sam ti boksar. Okay, we're inside. Scan for movement. Enemy UAV overhead. Okay. Learn from us. Failure is a wise teacher. This way. Your teammate is redeploying. Znate sam gulag! Sorting.
Denar rabim. Naruto. Predno fildi. Kaj z mojo grafično narobe? Predno. Jo, kaj mi vse šteka? William Dwyer. Ga imam na, fuck you, zato to prvega spektatora, man. Se zdaj, tepi se. Po drugi strani ti gre. Aj ga, alo. Zakaj tako počasi jobaš? Don't drive! Okej. Bun skoči! Pa daj, no stari! Kje si ti, v Gulagu že? Jaz sem enkrat Pa gulal. zdaj imam spet to sranje v roki, jooo, kak bom vrgo nekaj. Pa! Če imam neki fucking snajpera, sem dobil v Gulag. Tiho! Daj se bri! Now's a fight. Tiho! Your enemy was Kaj words se prišel? or rocks. Jaka! Je rekti. Pa če imam spet fucking semi auto! Broken. No longer with us. Prazno se bar. C4 incoming. Joj, Okej, daj. to pa ne bo Kaj šlo. se- Pazi! Pazi, Troy! Alo, jaz če, čujem, samo ne vem odkud. Odkjer je vrata, tu odprta, je pusto odprta, kretin. O, hej ga. Čekaj, dajte da ti dam. Kaj bi šli malo mi bolj v krog? Lej, Troy! Ja, vem pač. Nekdo šuta! A? Kje? Tam, tu, ono, z 202. Pa na nas? Ne vem. Ja, Kje? Kak na, veš? Smo skup v ekipi. Ne pač on gre Če vas sam. bojo pač. ubili tam, bojo videl, vi boste crknili spet, jaz pa ne. Ja, se, Samo ja, na ampak koncu mi bo mogoče- tak edini prav imel. Ja, ampak na koncu bo on edini imel brez kila, to pa je tudi nekaj. Pa dobro. Fuck, crknil sem. Tu se fuck. skri se, tu obrni se, obrni se. Ne, nija šans. Nija šans. Ni šan, to po mami je 10. Mislim, Jesus! Biži! stari, alo, kaj naj, stari, posod, Čakaj, zdaj pa pozor. Pozdravljeni drugi B, ura se je že začela. Ja, daj, čekaj, da nekam, čekaj, da zdaj napišem ena na tablo gor z metki, samo. Ne, gre pa čuli. Ja, kaki majmun. Je ena, minus, daj me na šutaj, majmun. Da, šutaj. ena. Mark the target. Двери закрываются. Поезд отправляет. Come on, stay with it. Hunt the enemy down. Objective updated. Secures that position. Drop it.
Kdo kliče? Halo. Fuck off your phone. Get off the phone. Stop calling fucking Papa John's Pizza. Hello. Go order a fucking mug. Fuck off! You... Dai, Lovely. Nu a dat una, a dat două, a dat patru, what the fuck, mică, ia eu. Amadej! Je pa, zakaj me ne poslušaš? Dale, filmi. O, hvala, ti filmi. Kaj je? Motherfucker! Se strinjam. Njama! To ta ženska me vedno me lovi. Prokleta debel rita bajsa. Pa še koga tak strah postane, ko ga ti šuta začnejo? Tak prav strah. Ne, jaz prav, glej, začne me rožice predeti. They hit us hard that time. Ma da igraj Peter, pustimo, če se ekipim, balan. The fight is over. Right shield imaš, right shield imaš. Earn your way out. Right shield imaš. Moj pusi. Moj pusi. Kje si zdaj? Tu sem, boš mi dropal zdaj? Na strehi si? Ne, tu poleg tebe na levi. A ja, fuck. Te gremo na streho pogledat, ali ne? Da mi te dropaj, denar. A, da lahko gremo. Fantje, pozdravljeni danes v novem potniškem letalu Argia Airways in danes bomo potovali v Verdansk. Imeli bomo miren pristanek, lepo vreme je in danes bomo skočili kar iz letala. Lahko vam kar označim. Iz letala. Dogaja, alo gremo malo vlak mi gledat. Daleč. Ja, ogromno, šutajmo. Glej, zdaj bom jih vajpal vse. Uhuhu! Ha, kakos, Team Wipe stari Tom klipal, veš kak je bilo to lit? Ovi me tvojake zaščito. Pa če nisem mogel blizu, če sem bil one hit. Ti če še landa nisem. That one. Čujem na zvočnik. A ja, če to si rekel, da on ne, on ni gej, stari. Kaj moram čuti? Ko si ti neki notri, ko pa čuješ, ko nekdo to mi boš ti povedal, ko bo. Kaj imaš pravilni? Okay. A ti znam breje. Ove kurve, kak so v strani. Pa leti, glej, tu vidiš, ni jebeno mast. Če se v steno dotakno, Kaj? daj vunga potisni. Ja, ne more. Če, zdaj ti rekel, da to bunda moraš, kaj? Watch for enemy. Tu bunda Daj gremo skakat ti. Vas se ponikam. Daj jaz grem spat. Tu ga bom dal. Evo nas, lešinarje. Daj ne vsi na kupu, stari, tu njega vsi forfuknemo svojim. Ja, se. Če bomo... Kaj povrnjani, povrnjak. Kak prijem noč? Ne prido, stari. Kaj se je zazgodilo sploh? Ja, ja, An enemy team is hunting Glej, you. Stay alert. še hantajo me. Enemy UAV overhead. Pa še enemy je, UAV overhead. Ti se pa daj strašil. Kaj, doli kdo? jaz Ne. ne. Jaz To pa sem to bil šuta. na okni. Ki Pol pa imaš, sem se, to je jaz sem se pa pol iz okna umaknil, pa sem pred sliko, mi je sliko to dobro. Odeno stari, če šuta nas nekdo.
A tam je bil. Piva, kdo šuta, če ni noben. Pa ti si slep stari. Pa ti si res slep stari. Čujem na zvočnik. A ja, če to si rekel, da on ne, on ni gej, on je zvočnik, stari. Mojem, če tu ostaneš, ti ne bo nič, no. Ma pičko mu jebem. Co, idte v cono. To. Koja? To. 1, 2. Prosim, 3 naj gre dol iz Sam 4. mislim, da sta bila 2, veš. Ker sta, nisem ziher. You took a Ja, beat. pa jebem ti! Your team can pay Kaj for se your deriš? relief. Jo. Jaz sem trknil do smrti. Do smrti je crknil.